Yn newydd, rydym yn cynnig amrediad o weithgareddau I bobl ifanc wedi ei selio ar 2 thema, sef sgil, corfforol a gwirfoddoli. Rydym yn targedu pobl ifanc nad sy'n cymryd rhan mewn chwaraeon yn yr ysgol mewn gwirionedd, neu sydd wedi ei atgyfeirio atom drwy'r heddlu oherwydd ymddygiad gwrthgymdeithasol. O ran gweithgareddau corfforol, rydym yn cynnig nifer o opsiynau. Un ohonynt yw Parkour. I've been coaching now for a while and New has actually helped me gain a level 1 qualification in coaching parkour. It's just opened up a new world really. Fe gymerodd dipyn o amser I lansio'r gweithgaredd Parkour oherwydd yr holl asesiadau iechyd a diogelwch. Ond, mae datblygiad rydym wedi ei weld yn y bobl ifanc sy'n mynychu'r gweithgaredd wedi bod yn wych. Maen nhw wedi gwella'n fawr ac mae wedi bod yn werth yr ymdrech. Mae pobl ifanc yn mynychu ein gweithgareddau am nifer o resymau gwahanol. Mae rhai eisiau dysgu am y gweithgaredd ei hun, fel Parkour, mae eraill eisiau gwneud ffrindiau newydd, ac mae eraill eto eisiau magu hyder a dysgu rhywbeth newydd. My mum told me everything about it and I was excited. So I came up here and I had a look and I enjoyed it. Mae pobl ifanc yn mynychu'r prosiect gwaith coed mwyn datblygu eu sgiliau. Mae'r prosiect yn defnyddio defnyddiau wedi ei chwalu fel hen baledu a ffren wedi ei daflu. A'r nod yw ei gwedd newid I flychau blodau, meinciau a byrddau. Kicks is a football project where we've set up in Barry with partners such as Cardiff City Foundation and a number of others. Last year we engaged with around 200 young people. Mae hi'n bwysig ein bod ni'n cynnig amrediad eang o weithgareddau gan fod bawb gryfderau a gwendidau gwahanol. Mae rhai pobl yn wych am wneud un peth, ond ddim mor hyderus mewn maes arall. Mae'n braf ein bod yn medru cynnig nifer o bethau gwahanol I bobl ifanc ym mhob cymuned, fel bod yna rhywbeth at ddant pawb. Mae nifer o'r gweithgareddau a rydym yn ei redig wedi cael ei sefydlu a'i datblygu gan y bobl ifanc eu hunain. Mewn digwyddiadau ymgynghori, maen nhw'n creu bwrdd syniadau ac, o'r rhain, rydym yn edrych sut y gallwn ni ei datblygu ymhellach. Mae gennym ni nifer o weithgareddau cyffrous wedi eu cynllunio ar gyfer y dyfodol, felly dewch I gymryd rhan.